Yoo, nanemɛi suɔlɔi, ablade abii fɛɛ ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV nɔ, miiha nyɛ fɛɛ oshwie. Lɛɛlɛŋ ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ afee Soo, Niimɛi Soo, Naamɛi Soo, klɛŋklɛŋ obaaŋɔ shidaa okɛha Ofe Tsɛ Mawu. Mile akɛ shi je naa, mibe etee saŋŋ, ama kwɛ, maye jara ni maba shra o. Children have a very high nutritional demand in relation to their size, and vitamins play an important role in maintaining healthy growth. That is why we at Base Pharmacy Company Limited have introduced Basevite Kid Drops, a multivitamin drop with seven essential vitamins, including vitamin A, D, B1, B2, B6, and vitamin C to aid your child's healthy growth. Basevite Kid multivitamin drops have been specially formulated to help meet your child's nutritional requirement, helping them to get back to playtime faster. With Basevite Kid Drops from Base Pharmacy Company Limited. For further inquiries of bulk purchase, call Base Pharmacy Company Limited on 0302 672 317 or 0247 287 853. This advert is FDA approved. Are you looking for a media house for your upcoming events? Welcome to Omashi TV production crew, a digital station that offers live event coverage such as conferences, parties, corporate meetings, weddings, and live streaming on all social media platforms. Soft copies of events or production can be made available upon request. For further inquiries, call Omashi TV on 0536 772 262 or 0244 425 652. Omashi TV production. Ajwa twiŋ mɛ kɛ miishɛɛ. An eagle soars where the heart burns bright. Through every storm and every night. No final shore, just open air, forever free. Hello, lovely viewers. You are all welcome on the program Fingerprints. This program has been designed to help you know how to create your own business, including livestock, farming, banking, selling, and what have you. I bring to you entrepreneurs who have made it, who have the skills and ability to help you know how to create your business. This is where you have the experience to create your own business. I'm your regular host, Nii Odai Afotey Kofi. Catch me live on Omashi TV every Tuesday at 3 to 4 p.m. The program will be repeated to you on Saturdays, 8 to 9 p.m. Yoo, kɛ lɛ fɛɛ, okɛ shidaa ji nyɛnɔ akɛ nyɛna tsui jurɔ. Kɛ oyɛ biɛ lolo lɛ, Omashi nɔ, okɛ obaajɔɔ toi ŋmɛ, nɔ abo miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni owie, kɛji eyaba lɛ akɛ, esa akɛ afɔ oshiki ekoŋŋ. Namɔ ji mɔ ni bianɛ esa akɛ ekɛ nane ama shi ni ekɛɛ akɛ nɔ ni yaa nɔ fɛɛ, koka, koka fɛɛ, esa afo, nɛkɛ ji bɔ ni sa. Daa miwie akɛ shi, Akwele kɛ mɛni? Okokate. Okokate. Amɛfɛɛ namɔ bi ni? Tsɛ Kome. Thank you very much. Both NPP, NDC, Wɔ fɛɛ, we belong to one country. Ghanabii ji wɔ. If they are finding grievances and those things, they don't understand themselves. Oh, onu wɔshishi. Ni ena okɛɛ onu wɔshishi. Why not? They should send it to High Court. With Omashi Morning Star, ni ji Omashi leebi ŋulami lɛ, wɔkɛɛ stay informed, be entertained, and inspired with our dynamic team of hosts and experts. Yoo, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii blublu ni yɔɔ mli biɛ, kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV nɔ, mafee nyɛ shidaa akɛ nyɛna nyɛwo tsui nyɛmɛ mi, mitee miyafee mɛni. Miyaye jara, miba shweshweeshwe kɛ omanye kɛ shade. Lɛɛlɛŋ, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii, taakɛ bɔ ni mijɛ shishi lɛ, mikɛɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ, miibi Gamɛi fɛɛ akɛ, no hewɔ gbɛjianɔtoo, gbɛjianɔtoo. Ona, nɔyeli gbɛjianɔtoo ni yɔɔ wɔ Ga-Dangme bii aloo wɔ Ga maŋ teŋ lɛ, nɛgbɛ nakai nii lɛ yɔɔ? Ona, misɛɛnibimɔ ji akɛ nɛgbɛ nakai nii lɛ yɔɔ. Lɛɛlɛŋ, mɛni hewɔ mabi enɛ? Before wɔbaaye Hɔmɔwɔ, aloo before Hɔmɔwɔ be amli baashɛ, wɔtsɛ Nuumo Akwaa Mensah, ni ji etɛ nɔ, ni ji Nai Wulɔmɔ. Wɔtsɛ kɛ wiemɔi komɛi bafɔ maŋ jara nɔ, be mli ni nifeemɔ nii ko yaa nɔ. Yɛ nifeemɔ nɛɛ shishi lɛ, wɔtsɛ wie wiemɔi ni jalɛ wiemɔi amli. Wiemɔi nɛɛ, enɛɛmɛi esa ni kɛjɛ etsɛ nɛɛ fɛɛ atsɔɔ wɔ. Ni eji omanye wiemɔ, misɛɛnibimɔ ji akɛ nakai wiemɔ ni ewieɔ, emli tibli lɛ, nɛgbɛ eyɔɔ? Aso akɛmiitsu nii? Mɛɛba ni akɛtsuuu nii? Ni agbɛnɛ, miitao ni wɔtsɛ nɛɛ ale akɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ, wɔmiitao lɛ babaoo kɛ pii, wɔmiitao lɛ more. Onu mishishi? Ejaakɛ naa nɛɛ gbekɛbii ni ejeje nɔ, amɛle Ga history. Ona, ni wɔ Gamɛi wɔta shi, ni bianɛ gbɔi miiŋmaŋma wɔ history ha wɔ. Amɛŋma nɔ ni kɔɔ amɛ kɛ bɔ ni amɛtaoɔ lɛ, kɛ bɔ ni amɛsumɔɔ lɛ, nakai ji bɔ ni amɛŋmaa haa wɔ. Mɛɛba esa ni eba lɛ nakai? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, misumɔɔ akɛ mafa onu lɛ fufui lɛ, klɛŋklɛŋ masumɔ akɛ wɔbo wɔtsɛ Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ nɔ, Nai Wulɔmɔ, masumɔ akɛ wɔbo enaa wiemɔ toi wɔba. Yɛ asafoiatsɛmɛi ni yɔɔ sɛi, ni asafoiatsɛmɛi onukpai ni amɛyɔɔ sɛi, amɛyɛ amɛhe saa nɔ. Mɛi ni atoɔ ni amɛbɛ sɛi fɛɛ asafobii ni. Ofainɛ, kɛ onyɛ asafoiatsɛmɛi tamɔ 10 yɛ sɛi kome he, namɛi ji asafobii lɛ? Kɛ one battalion, amɛnyɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ, every member of the battalion is a commander. Yes. One battalion, mɔ fɛɛ mɔ commander ni. Namɔ yɔɔ namɔ shishi? Ofainɛ, namɔ yɔɔ namɔ shishi? Mɔ ko bɛ mɔ ko shishi. Mɛi fɛɛ the same rank. Hewɔ namɔ commander namɔ? Asafoiatsɛ, eheɔ instructions kɛjɛɔ Shipi dɛŋ. Shipi heɔ instructions kɛjɛɔ Akwashɔŋ dɛŋ. Akwashɔŋ heɔ instructions kɛjɛɔ maŋtsɛ dɛŋ. Ni maŋtsɛ heɔ instructions kɛjɛɔ weku yitso dɛŋ. Wɔnyɛŋ akakpa nɔ. Jaase lɛ etoɔ maŋtsɛ. E-sole responsibility, ebaakwɛ ni ato maŋtsɛ, kɛ ato maŋtsɛ agbe naa, akpa for the day. Amen. Ni sɛi aka shi vacant. Ni esa ebafee mɛni? Ebatsu enii ekoŋŋ. Wɔnyɛŋ akakpa nɔ. Weku yitso toɔ jaase. Jaase toɔ maŋtsɛ. Jaasetsɛ. Jaase lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni fata he, mɔ fɛɛ wɔkɛɛ kingmakers, amɛji jaase. Mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ lɛ ji jaasetsɛ. Shi ayɛ hei komɛi ni jeee sɛi ni, shi weku ni. Hewɔ amɛ wekutsei lɛ, amɛji mɛi ni taa shi ni feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Onu shishi, ŋmɛnɛ, Ofankɔ yɛ sɛi. Kɛ mile kwraa, mile akɛ Ofankɔ sɛi. Kɛjɛ, minyɛŋ makane. Yeah. Mile, nɔ ko lɛ mile. Shi wɔbi wɔhe. Obaana maŋ ko bibioo tamɔ ekwɛ shikpɔŋ tɛlɛ. Ofainɛ amɛyɛ sɛi. Hewɔ kɛ owo maŋtsɛ owo shikpɔŋ tɛlɛ, maŋtsɛ ni loo hiɛnyiɛlɔ ni? Hello. Ofainɛ kɛ ato mɔ ko yɛ shikpɔŋ tɛlɛ, mɔ maŋtsɛ ni loo hiɛnyiɛlɔ ni? Hiɛnyiɛlɔ ni. Oh, okay. Ni oto mɔ ko yɛ Jaman, maŋtsɛ ni loo hiɛnyiɛlɔ ni? Jaman. Jaman. Jaman hiɛnyiɛlɔ ni. Shikpɔŋ tɛlɛ yɛ Jaman shishi. Ofainɛ onu shishi. Shikpɔŋ tɛlɛ yɛ Jaman shishi. Ni Jaman ji yitso. Ni amɛyɛ sɛi. Hewɔ Jaman ji maŋtsɛ. Shikpɔŋ tɛlɛ lɛ, mɔ ko baakɛɛ akutsotsɛ aloo hiɛnyiɛlɔ ni. Maŋtsɛmɛi ji mɛi ni yɔɔ sɛi. Lɛ ji maŋtsɛ. Mɔ ni kɛ otee shia, ona ni sɛitsu. Ni eyɛ sɛitsɛ, eyɛ sɛinyɛ, ni afee kusum aha lɛ. Mɛi ni yɔɔ gbatsu, ni amɛyɔɔ gbatsu, amɛtoɔ wulɔmɔ. Ofainɛ onu shishi. Wɔnifeemɔ pii lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔ contradict wɔhe. Ejaakɛ, tamɔ bɔ ni, ofainɛ, nɛgbɛ maŋtsɛ? Asofa, ofainɛ, tamɔ bɔ ni Asofa maŋtsɛ ta shi nɛɛ. Amɛyeli, kɛ amale, kɛ hiɛkɔɔ, mɔ ko baakɛɛ eyɛ Asofa maŋtsɛ. Ekɛ lɛ hu eto ehe. Ebaana jaasetsɛ kwraa ni baato lɛ. Ebaana weku yitso kwraa ko ni baakɛɛ lɛ hu ebi ni lɛ etoɔ lɛ. Ekɛɛ be ni obaana, kɛ oshɛ amralo lɛ mli lɛ, ayɛ Asofa maŋtsɛ one, ayɛ Asofa maŋtsɛ two. Ayɛ hei komɛi yɛ ni a recognize wɔ number one. Ekɛɛ hei komɛi hu a lobby aha number two. Ekɛɛ lɛ hu a recognize lɛ. Hewɔ obaana akɛ all this while, nibii yaa nɔ ni maŋtsɛ nɛɛ na ekɛɛ omfeko. Mɛni okɛɛ mfeko, shi Asofa maŋtsɛ ni fee. Hewɔ amɛteŋ namɔ. Hɔmɔwɔ nɛɛ, ani kɛ differences komɛi yakwɛ ni asa. Mina akɛ nyɛ green zone kɛ red zone. Mitsɔɔ green zone lɛ ji mɛi ni yɔɔ hegbɛ ni amɛshwaa nii. Ni red zone lɛ danger zone. Hewɔ amɛshwaa nii. Mɛni hewɔ sane ba lɛ nakai? Ni akɛɛ Hɔmɔwɔ, wɔ diɛŋtsɛ, akɛ ona, bei pii lɛ, wɔwiemɔ yafeee feemɔ. Afi muu ni, ni afi lɛ, ehaa ni mɛni, ekomefeemɔ ba, wɔbuaa wɔnaa, wɔbaabua wɔhe naa, wɔbaafee wɔnɔ fɛɛ nɔ. Shi henaabuamɔ moŋ lɛ, ekaba klante. Afi lɛ moŋ ni abaabua he naa ni asa, ekaba klante. Yoo, nanemɛi, suɔlɔi, Ablade abii blublu. Miheɔ miyeɔ akɛ nyɛna nyɛ wɔtsui, nyɛkwɛ sini mfoniri lɛ, ni nyɛbo wɔtsɛ ni ji Nuumo Akwaa Mensah, Naa Ewulɔmɔ toi. Yoo, wɔsanebimɔ ji akɛ, bo diɛŋtsɛ kɛ okɛ ohiɛ wo mli ni okwɛ wiemɔ ni wɔtsɛ wieɔ, te ona wiemɔ shidaamɔ ehaa tɛŋŋ? Ona ei, ni tsɔɔ akɛ there is a chain of command. Nɔ kome ni bakɛɔ nyɛ yɛ biɛ daa nɛɛ, nɔ kome ni bawieɔ daa nɛɛ. Ona, Gamɛi wɔkɛ shihilɛ wa. Taflatsɛ, Gamɛi kɛ shihilɛ wa. Ejaakɛ bo mɔ ni owieɔ anɔkwale lɛ, aloo kɛ owie wiemɔ, ni wiemɔ in favour. Ona, kɛ party yɛ nɔ, party yɛ kɛ B, ni odamɔ teŋ, ni owie ŋmɛnɛ, ni ŋmɛnɛ wiemɔ favour party A. Party A baakɛɛ ona esa waa, ona tse waa, ni ole wiemɔ. Be mli ni party B eye ŋkɔmɔ ni efo ni ena akɛ obuuu mɔ. Be ni wiemɔ baatsɔ, ni ebaaŋɔ eha party B, ni party A bɛ miishɛɛ nɔ, bɛ party A baana bo gbɔmɔ gbonyo akɛ obuɔ bɛ subaŋ. Mɔ abɛ sane ba lɛ nakai. No hewɔ ona akɛ weku nukpai yɛ, wɔweku nukpai yɛ. Ona, eshɛ be ko, ni kɛ ebaahi po, amralo lɛ, come on, kɛ traditional council amɛ, kɛ amɛtao ni amɛha ni Ga-Dangme ahi lɛɛlɛŋ. Nyɛfea wolo. Ni weku nukpai yɛ, amɛna hewalɛ ni amɛyɔɔ. Ona, esa ni weku nukpai yɛ, amɛna hewalɛ ni amɛyɔɔ. Bɔ ni afee ni kɛ nɔ ko miiya nɔ yɛ shia, kɛkɛ ana akɛ oo, weku nɛɛ, bɔ ni nibii tɔtɔ lɛ, bɔ ni nibii feɔ shi akɛ nibii fɛɛ, kɛ abaashwa, akɛ shwamɔ efee mɛni, eha weku yitso. Ona, esa ni akɛ shwamɔ afee mɛni, aha weku yitso. Bɔ ni afee ni anyɛ ajaje shiaji, kɛkɛ maŋ hu nyɛ ejaje. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ mɛni ji nɔ ni wɔna? Akɛ weku nukpa efee nɔ ko, no hewɔ ni atee ato gbɔi, no hewɔ ni nyɛna akɛ kua fɛɛ kua agbo lɛ ato lɛ nɔ ko lɛ. Shi kɛji akɛɛ abaaye kusum gbɛnaa kɛ mla gbɛnaa, obaana akɛ mɔ ni agbo lɛ ni gbɛ jɛ, mɛɛ weku mli ni ejɛ. Ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ bɛ nyɛna bɔ ni eba lɛ. No hewɔ, taflatsɛ, gbɔi lɛ eba, ni amɛkɛ odɛŋ lɛ miipele nii ahe. Ona, mɛni, gbɔi lɛ eba, ni amɛkɛ shiabii miifee mɛni, miipele nibii ahe. Ni nakai ji bɔ ni ebaaba lɛ. Ejaakɛ wɔŋmɛɛ wɔhiɛ ahe, wɔŋmɛɛ wɔhiɛ ahe. Ni wɔteŋ po diɛŋtsɛ, wɔsumɔɔɔ ni wɔbuɔ wɔhe. Wɔsumɔɔɔ ni wɔkɛ woo haa wɔhe. Gamɛi, Gamɛi, Gamɛi. Wɔsumɔɔɔ ni wɔkɛ woo haa wɔhe. Mɛni naa akɛ lɛ ji lɛ, mɛni naa akɛ lɛ ji lɛ, mɛni naa akɛ lɛ ji lɛ. Chain of command lɛ tsuu nii yɛ wɔteŋ amli. Ni wɔ nakai ji bɔ ni ebaaba lɛ. Ni wɔ ŋmɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ ni baate shi yɛ nɛɛ mɔ ko. Anyɛmimɛi, kɛji kpaako tsi obɛŋkɛ wɔ mli lɛ, nyɛhaa wɔkwɛa sini mfoniri lɛ, shikome ekoŋŋ wɔba. Nyɛhaa wɔkwɛa wɔba. Miyɔɔ sɛi, ni ji asafoiatsɛmɛi onukpai ni amɛyɔɔ sɛi. Amɛyɛ amɛhe saamɔ. Mɛi ni atoɔ ni amɛbɛ sɛi fɛɛ asafobii ni. Ofainɛ, kɛ onyɛ asafoiatsɛmɛi tamɔ 10 yɛ sɛi kome he, namɛi ji asafobii lɛ? Kɛ one battalion, amɛnyɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ, every member of the battalion is a commander. Yes. One battalion, mɔ fɛɛ mɔ commander ni. Namɔ yɔɔ namɔ shishi? Ofainɛ, namɔ yɔɔ namɔ shishi? Mɔ ko bɛ mɔ ko shishi. Mɛi fɛɛ the same rank. Hewɔ namɔ commander namɔ? Asafoiatsɛ, eheɔ instructions kɛjɛɔ Shipi dɛŋ. Shipi heɔ instructions kɛjɛɔ Akwashɔŋ dɛŋ. Akwashɔŋ heɔ instructions kɛjɛɔ maŋtsɛ dɛŋ. Ni maŋtsɛ heɔ instructions kɛjɛɔ weku yitso dɛŋ. Wɔnyɛ akakpa nɔ. Jaase lɛ etoɔ maŋtsɛ. E sole responsibility, ebaakwɛ ni ato maŋtsɛ, kɛ ato maŋtsɛ agbe naa akpa for the day. Amen. Ni sɛi aka shi vacant. Ni esa ebafee mɛni? Ebatsu enii ekoŋŋ. Wɔnyɛ akakpa nɔ. Weku yitso toɔ jaase. Jaase toɔ maŋtsɛ. Jaasetsɛ. Jaase lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni fata he, mɔ fɛɛ wɔkɛɛ kingmakers, amɛji jaase. Mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ lɛ ji jaasetsɛ. Shi ayɛ hei komɛi ni jeee sɛi ni, shi weku ni. Hewɔ amɛ weku yitsei lɛ, amɛji mɛi ni taa shi ni feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Onu shishi, ŋmɛnɛ, Ofankɔ yɛ sɛi. Kɛ mile kwraa, mile akɛ Ofankɔ sɛi, kɛjɛ Minyɛŋ makane. Yeah. Mile, nɔ ko lɛ mile. Shi wɔbi wɔhe. Obaana maŋ ko bibioo tamɔ ekwɛ shikpɔŋ tɛlɛ. Ofainɛ amɛyɛ sɛŋ. Hewɔ kɛ owo maŋtsɛ owo shikpɔŋ tɛlɛ, maŋtsɛ ni loo hiɛnyiɛlɔ ni? Hello. Ofainɛ kɛ ato mɔ ko yɛ shikpɔŋ tɛlɛ, mɔ maŋtsɛ ni loo hiɛnyiɛlɔ ni? Hiɛnyiɛlɔ ni. Oh, okay. Ni oto mɔ ko yɛ Jamaŋ, maŋtsɛ ni loo hiɛnyiɛlɔ ni? Jamaŋ. Jamaŋ. Jamaŋ hiɛnyiɛlɔ ni. Shikpɔŋ tɛlɛ yɛ Jamaŋ shishi. Ofainɛ onu shishi. Shikpɔŋ tɛlɛ eyɛ Jamaŋ shishi. Ni Jamaŋ ji yitso. Ni amɛyɛ sɛŋ. Hewɔ Jamaŋ ji maŋtsɛ. Shikpɔŋ tɛlɛ lɛ, mɔ ko baakɛɛ akutsotsɛ aloo hiɛnyiɛlɔ ni. Maŋtsɛmɛi ji mɛi ni yɔɔ sɛŋ. Lɛ ji maŋtsɛ. Mɔ ni kɛ otee shia, ona ni sɛŋtsu. Ni eyɛ sɛŋtsɛ, eyɛ sɛŋnyɛ, ni afee kusum aha lɛ. Mɛi ni yɔɔ gbatsu, ni amɛyɔɔ gbatsu, amɛtoɔ wulɔmɔ. Ofainɛ onu shishi. Wɔnifeemɔ pii lɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔ contradict wɔhe. Ejaakɛ, tamɔ bɔ ni, ofainɛ, nɛgbɛ maŋtsɛ? Asofa, ofainɛ yoo. Tamɔ bɔ ni Asofa maŋtsɛ ta shi nɛɛ. Amiyeli, kɛ amale, kɛ hiɛkɔɔ. Mɔ ko baakɛɛ eyɛ Asofa maŋtsɛ. Ekɛ lɛ hu eto ehe. Ebaana jaasetsɛ kwraa ni baato lɛ. Ebaana weku yitso kwraa ko ni baakɛɛ lɛ hu ebi ni lɛ lɛ etoɔ lɛ. Ekɛɛ be ni obaana, kɛ oshɛ amralo lɛ mli lɛ, ayɛ Asofa maŋtsɛ one, ayɛ Asofa maŋtsɛ two. Ayɛ hei komɛi yɛ ni a recognize wɔ number one. Ekɛɛ shi, ekɛɛ hei komɛi hu a lobby aha number two. Ekɛɛ lɛ hu a recognize lɛ. Hewɔ obaana akɛ all this while, nibii yaa nɔ ni maŋtsɛ nɛɛ na ekɛɛ omfeko. Mɛni hewɔ mikɛɛ mifeko, shi Asofa maŋtsɛ ni fee. Hewɔ amɛteŋ namɔ. Hɔmɔwɔ nɛɛ esa ni kɛ differences komɛi yakwɛ ni asaa. Mina akɛ nyɛ green zone kɛ red zone. Ni tsɔɔ green zone lɛ ji mɛi ni yɔɔ hegbɛ ni amɛbaashwa nii. Ni red zone lɛ danger zone. Hewɔ amɛshwaaa nii. Mɛni hewɔ esa ni eba lɛ nakai? Ni akɛɛ Hɔmɔwɔ, wɔ diɛŋtsɛ, akɛɛ ona, bei pii lɛ, wɔwiemɔ yafeee feemɔ. Afi muu ni, ni afi lɛ, ehaa ni mɛni, ekomefeemɔ baa, wɔbuaa wɔnaa, wɔbaabua wɔhe naa, wɔbaafee wɔnɔ fɛɛ nɔ. Shi henaabuamɔ moŋ lɛ, ekɛɛ aba klante. Afi lɛ moŋ ni abaabua he naa ni asa, ekɛɛ aba klante. Yoo, nanemɛi, suɔlɔi, ablade abii ni kɛ mi yɔɔ biɛ Omashi TV lɛ nɔ, miheɔ miwieɔ akɛ, nyɛ diɛŋtsɛ, nyɛyakwɛ sini mfoniri lɛ, ni ji video lɛ, ni wɔsaa wɔbo wiemɔ mli toi ekoŋŋ, tsɔɔ akɛ shi wɔtsɛmɛi po le, ona, dujiaŋshi nibii ni afeɔ, ni kɛ toiŋjɔlɛ baa. No hewɔ ni miibi akɛ, mɛni hewɔ ni anyɛɛɛ akɛ hewalɛ awo weku yitsei adɛŋ? Kɛ ona nibii komɛi ni ataa court ni agbala mli pii kɛ babaoo lɛ, kɛ eshɛɛɛ eko lɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Kɛ nakai wiemɔ ji ni akɛbaata court, ni abaa drag sane bi yɛ court lɛ, kɛ ebaafee incompetent, ebaafee useless. Shi kɛ eshɛɛɛ eko, agbala sane ko kwraa mli yɛ court. Mɛni hewɔ ni miwieɔ nakai? Weku nukpa ji mɔ ni toɔ. Weku nukpa ji mɔ ni e-select-ɔ ewekunyo. Ni ekɛba akɛ mɛni aye aloo mɛni aye. Ni akɛha jaasefoi lɛ. Bo onu mishishi. No hewɔ, kɛ mɔ ko, weku ko ni eshɛ amɛnɔ, ni amɛwo mli akɛ amɛweku nukpa nɛ. Kɛ weku nukpa kɛ candidate eba, belɛ tsɔɔ akɛ weku lɛ, ni eŋɔ nɔ nakai. Bo onu mishishi. Weku lɛ ni efee mɛni, eŋɔ nɔ nakai. Kɛ weku lɛ ŋɔɔɔ nɔ hu ni mli ntitii yɛ amɛteŋ, fɛɛ kɛ fɛɛ sɛɛ, amɛyɛ naadaalɔ, ni ji weku yitso. No hewɔ ni weku nukpa ni lɛ edamɔ weku lɛ naa. Kɛ wekumɛi nu amɛwo shishi ni nii lɛ sɛɛ gbala shi ni weku kɛ namɔ ni lɛ kɛba. Ni efee lɛ faŋŋ, eha maŋ fɛɛ akɛ oo, mi weku yitso, wɔweku nɔ eshɛ. Ni akɛni miyafee weku lɛ yitso lɛ, namɔ ni mi mikɛba. Akɛto lɛ. Kɛkɛ weku kɛ namɔ ni ekɛba. Ni jaase mɛni ji esane? Maŋkralo jio, Akwashɔŋ jio, Wulɔmɔ jio. Mɛni ji amɛsane? Jeee amɛ amɛweku ni. Weku nɔ ni eshɛ. Weku nukpa ni fɛɛ ni yɔɔ jɛi. Ekɛɛ naa candidate ni akɛba. Kɛ mɔ ejɛ amɛweku lɛ mli aloo ejɛ amɛweku lɛ mli lɛ, ni amɛbaakwɛ nakai jɛi. Onu mi shishi. Gamɛi efee tamɔ wɔ diɛŋtsɛ wɔmiitɔtɔ wɔhe. Wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛ, ona, wɔha wɔhe pressure ji komɛi ni jɔɔmɔ bɛ he. Wɔha wɔhe pressure ji. Ona, wɔha wɔhe tsuila ji komɛi ni jɔɔmɔ bɛ he. Ni esa ni wɔna wɔle akɛ, kɛji wɔ use chain of command nɛɛ, ni wɔkɛtsu nii lɛ, kɛ wɔkɛ chain of command tsu nii lɛ, ni wɔ diɛŋtsɛ wɔhe baajɔ wɔ. Tsɛmɛi, amɛ diɛŋtsɛ, amɛhe baafee mɛni? Amɛhe baajɔ amɛ. Shi bo kɛ ŋmɛnɛ akɛ nɛkɛ wa, akɛ nɛkɛ, enɛ wɔkɔ ona tsina, ekɛɛ eye onukpa, ona kwakwe, ekɛɛ eye onukpa, ona gbee, ekɛɛ eye onukpa, ona kpii, ekɛto lɛ, ona, kumɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛto lɛ nɔ ko. Ntsii mɔ ko tee hu, amɛle amɛweku po jogbaŋŋ, ale weku mli ni ajɛ. Kumɔ, tsutsu ko lɛ ale akɛ ayɛ gbɛnaa ko, ni ekolɛ taflatsɛ, weku ko, jeee amɛnɔ mli ni. Aloo amɛyeee nii yɛ jɛi. Shi eka shi efolo. Aloo ekolɛ amɛ, ona, amɛwekunyo lɛ eko ebasɔmɔ nɛkɛ sɛi weku nɛɛ jogbaŋŋ. Ona, no hewɔ ni ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ kɛ ekolɛ wɔtsɛmɛi misunderstanding komɛi ba amɛteŋ ni anyiɛ wiemɔ nɔ ni afeɔ. Ni mɛnɛmɛi diɛŋtsɛ kwɛ, gbɔi ji amɛ, nyɔji ji amɛ, amɛtsɛmɛi kɛ amɛniimɛi baye nyɔŋ aha wɔtsɛmɛi. Kɛ ina akɛ nɔ ni oyɔɔ, taflatsɛ, it doesn't make sense. Jɔɔmɔ bɛ he. Ona, kɛ namɔ ko wie nakai, ina ni etamɔ mɛnɛ, aso, ona, ayɛ gbɛ ko nɔ ni kɛ eba po ni kɛ owie, no kɛ gbɛ. Shi ayɛ ways and means ko kɛ owie. Ona, owie nɛkɛ utterances, nɛkɛ wiemɔi jɛ odaa, etsɔɔ akɛ bo diɛŋtsɛ obɛ jɔɔmɔ. Ejaakɛ nyɛniimɛi, jeee ni mɛnɛ, mɔ ni okɛfeɔ nii lɛ, eniimɛi. Jeee ni amɛbasɔmɔ nyɛniimɛi kɛkɛ. Kɛ sɔmɔ ni amɛbasɔmɔ nyɛniimɛi, amɛfɛɛ amɛsha, aloo amɛkɛ amɛhiɛ shi jogbaŋŋ kulɛ, amɛgbɔi, amɛna nakai gbɛnaa. Onu mi shishi, kulɛ ni gbɔi lɛ, amɛna nakai gbɛnaa. No hewɔ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, dromɔ naa, wɔyɛ afi yeli lɛ mli lolo. Ni beni akɛ toiŋjɔlɛ, bɔ ni akɛ toiŋjɔlɛ ebɔi yelimɔ yɛ hei komɛi, aloo kɛtsɔmɔ hei komɛi, aloo wɔkɛɛ, makɛɛ akɛ, Ga Mashie, Ga Mashie mataa, mɛi ni feɔ mataa, mɛi ni daa naa nu amɛyɛ Ga Mashie, ona, ni ji Ga Mashie. Afi nɛɛ, Ga Mashie, wɔtsɛmɛi, ni ji wɔ paramounts lɛ, akutsei kpawo lɛ, aye Hɔmɔwɔ ni kɛ toiŋjɔlɛ. Anuuu mɛnɛ kɔ mi, anuuu mɛnɛ titi mi, anuuu mɛnɛ tsɛ mi, anuuu mɛnɛ jɛ mi. No hewɔ, naagbee naa pɛ, ajɛ mla, tsɛmɛi, nyɛjɛa mla, nyɛkɛ nyɛhiŋmɛi kɛ nyɛtoi awo we a, enɛ nyɛle akɛ jɛmɛ dɔdɔ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle. Ejaakɛ nyɛteŋ mɛi komɛi nyɛshi nyɛwo kpɔ. Ni wɔ nyɛle, nyɛkɛ nyɛjwɛŋmɔ, nyɛtoi afɔ nɛkɛ hei nɛɛ. Kɛ ebaahi po ni amɛ aye Hɔmɔwɔ yɛ jɛi, wɔmiisumɔ. Fe nɔ ni ekolɛ nyɛbaafee favoritism, aloo nyɛbaafee nibii komɛi ni ekɛ la hiɛ ashishiumɔ kroko baaba. Ejaakɛ afi nɛɛ, miikɛɛ nyɛ, miikɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ, Odehe bi Nii Ama One Rasta. Kɛji ale naa shwa nii yɛ he ko, ona, miikɛɛ bianɛ paramount sɛi wuji lɛ fɛɛ eshwa. No, eshɛ sɛi bibii lɛ. Miikɛɛ he fɛɛ he ni abaashwa, ni nti baaba yɛ jɛi, ni la hiɛ ashishiumɔ baaba yɛ jɛmɛ. Bɛ bo maŋtsɛ, onukpa ni jɛmɛ akrowa yɔɔ shishi lɛ, na no nɔ lɛ akɛ Odehe bi Nii Ama One Rasta, mikɛ bo yɛ eko kɛɛmɔ. Miima no mli lolo lolo akɛ maŋ bibii lɛ, akutsei bibii kɛ maji bibii lɛ ni eshwɛ ni amɛbaashwashwa nii lɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miikpa nyɛ fai, miikpa nyɛ fai, nɔ ko afee nyɛ. Paramount lɛ, nyɛkɛ nyɛnane amamɔ shi. Nyɛbɔa mɔdɛŋ akɛ toiŋjɔlɛ baaba. Shi kɛji toiŋjɔlɛ yaba, ni nɛkɛ abaakɔmɔ he, ni la hiɛ ashishiumɔ baaba. Bɛ tsɛmɛi, wɔkɛ nyɛ yɛ eko kɛɛmɔ, because wɔta biɛ nsa afi lɛ ni tee nɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni enu he, mɔ fɛɛ mɔ ni ena. Onukpai ni eyɔɔ mli, Ni amɛbɔ nakai ablo ni afee nɛkɛ kuaji anibii nɛɛ. Ona, ona bianɛ anuko loko dɔŋŋ. Maŋtsɛmɛi kɛ manyɛmɛi, wekumɛi suɔlɔi, egbogbo yɛ amɛwala eŋmɛɛ amɛ. Gamɛi, tsɛmɛi, mikɛɛ chain of command lɛ, no ji nɔ ni gbeɔ nyɛ shi. Ona, nyɛ fɛɛ nyɛnaa nyɛhe akɛ nyɛwa. No nɔ ni akɛ lumɔ ni ayeɔ yɛ Ga agbɛnɛ. Mɛi ni atoko amɛ tamɔ gbɔmɛi fɔji ni amɛyaa amɛ diɛŋtsɛ. Ona mɔ fɛɛ mɔ baawo camera mɛi, phone mɛi yɛ nɔ ewie puɛpuɛ. Amɛbuuu onukpa, ejaakɛ onukpa diɛŋtsɛ taflatsɛ bulɛ bɛ amɛteŋ amli. Bulɛ bɛ amɛteŋ amli. Mɔ fɛɛ mɔ na King Kong. Mɔ fɛɛ mɔ na akɛ lɛ ji lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ na akɛ lɛ ni. Ejaakɛ lɛ hu ena akɛ ena truck kpɛŋ fioo ko. Eyɛ mɛi hiɛ sɛɛ. Ele akɛ enyɛ ena access to commander kɛ police onukpai. No hewɔ bɛ baafee buulu ani, ni kɛ atee wiemɔ kɛkɛ, ele akɛ okɛ ko TV lɛ bapo amɛyɛ sɛɛ. Dabi. Abotia yɔɔ ni taflatsɛ. Ekɛɛ kɛ etee nii asɛɛ, ona, ekɛɛ kɛ du naa fee mɛni, ntsumɔ gbogbo ji ahe. Ele akɛ efee mɔ ko. Shi ona akɛ be ni ele shi efite taflatsɛ lɛ diɛŋtsɛ edu naa. Be mli ni ele shi efite lɛ diɛŋtsɛ edu naa. Wɔtsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nyɛhaa wɔkwɛa wɔnaji faamɔ jogbaŋŋ. Nyɛhaa wɔkwɛa wɔnifeemɔ jogbaŋŋ. Lɛ kɛjɛ nakai wɔbaaye yɛlɛ naa yɛ su mli. Kɛjɛ nakai wɔbaaye yɛlɛ naa yɛ su mli. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, GaDangme ni wɔyɔɔ, GaDangme miigbee shi, GaDangme miinyɔ. Ni esa ni wɔnyɛ wɔkɛ wɔnane ama shi ni wɔkwɛ. Ni miiwie, miikɛɛ nyɛ daa nɛɛ akɛ, jeee nɔ ko ee, jeee nɔ ko tsɔ. Gamɛi, mɔ ko kpako wɔyɛ. Ona, shi moŋ, wɔ diɛŋtsɛ ni wɔnyɛɛɛ wɔkɛ bulɛ dibɔ awo wɔmli. Ona, wɔkɛ chain of command awo wɔmli ni wɔna wɔle akɛ, come on, kɛ ayɛ ship mli lɛ, anyɛɛɛ ana two captain, three captain, four captain, five captains. No hewɔ tamɔ bɔ ni wɔtsɛ Nuumo Akwaa Mensah wie akɛ, agbo maŋtsɛ kome kɛ asafoiatsɛmɛi 50,000. No hewɔ namɛi ji asafoŋbii lɛ? No hewɔ bo diɛŋtsɛ daa nɛɛ, hii, baaba, akɛ, mɛni nɛ asafoiatsɛ, mɛni nɛ asafoiatsɛ. No hewɔ asafoiatsɛmɛi 1,000, ni asafoiatsɛmɛi 1,000, mɔ fɛɛ mɔ nɛ King Kong. Kɛ okwɛ toiŋjɔlɛ baabɔ lumɔyeli lɛ. Miibi. Ona. Wɔha ni lumɔyeli lɛ afee tamɔ ntokoŋklo ashwɛmɔ anibii. No hewɔ kua fɛɛ kua ni baate shi lɛ, ebaanyɛ ekɛɛ akɛ lɛ hu eto mɔ ko, aloo lɛ hu eyeɔ nɔ ko. Shi mɛɛba sane lɛ baa lɛ nakai? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, mikwɛlɔi ni kɛ mi yɔɔ biɛ yɛ Omashi TV lɛ nɔ, mikɛɛ to mi lɛ, mi ŋkome jwɛŋmɔ mina akɛ, ani chain of command atsu nii, ani mɔ fɛɛ mɔ ale egbɛnaa, ni etsu egbɛnaa, a position mɔ fɛɛ mɔ. Kɛkɛ kɛ mɔ ko miibɔ abla ni akɛ oo, biɛ tɔ fã, biɛ tɔ fã, biɛ jaa, biɛ nɛkɛ gbɛ ni fɔ tɛ jɔ, no esa ni akwɛ ni ajaje, kɛkɛ ajaje. Anyɛ weku nukpa, anyɛ weku nukpa kwraa, abaato mɔ ko maŋtsɛ kɛ mɔ ko manyɛ kɛ mɔ ko akpashɔŋ kɛ mɔ ko wulɔmɔ, abaato mɔ ko nɔ ko, ni eweku onukpa leee eko. Atoɔ mɛi komɛi po ni wekumɛi leee eko. Mɛni sane nɛ? Mɛni sane? Mɛni nɔ ni? Daa nɛɛ ato akɛ hɔmɔ naa aye loo ni je sa. Daa nɛɛ ato akɛ hɔmɔ naa aye loo ni je sa. Ni kɛ okɛ hɔmɔ naa ye loo ni je sa, bɔ fɛɛ bɔ ni ebaafee, obaashwe. Ona, kaakwɛ hɔmɔ ni okɛye loo lɛ ni je sa, obaashwe. Mɛɛba? Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ale anɔkwale lɛ nɔ ni ale gbɛjianɔtoo lɛ bɔ ni eji kɛ bɔ ni etamɔ lɛ nɔ. Shi asumɔɔɔ ni ayeɔ nɔ. Asumɔɔɔ ni akɛtsuɔ nii. Nyɛhaa wɔbia wɔhe akɛ, kɛ nɛkɛ wɔbaaya lɛ, aso GaDangme lɛ, ehiɛ lɛ ni wɔtsɔɔ, ebaahi nɛ? Nyɛmɛi, miitao magbele mi phone lines, bɔ ni afee ni mikwɛlɔi lɛ hu ni miitao ni amɛfee mɛni, amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ, bɔ ni afee ni amɛnyɛ amɛtswa ni amɛfee mɛni, amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Mikɛɛ enɛ nibii shɛɔ, esa ni GaDangme lɛ naa yɔɔ. Ona, chain of command atsu nii, mɔ fɛɛ mɔ afee mɛni, atsu egbɛnaa. Ni mikɛɛ weku nukpai lɛ, nyɛŋmaa amɛgbɛ, nyɛŋmaa amɛgbɛ ee, nyɛŋmaa amɛgbɛ, nyɛŋmaa weku nukpai agbɛ. Because bei pii kɛ oŋmɛ weku nukpai agbɛ, kulɛ enɛɛmɛi hu sɛɛ baafo. Ejaakɛ weku nukpai amɛ nɛɛ, ele akɛ amɛshia mli lɛ, nɔ ni akɛaato lɛ, ayeee nakai nɔ ko yɛ jɛmɛ. Onu mi shishi, ni kɛ nakai hu po ni akɛha amɛ, ayɛ kusum gbɛjianɔtoo. Kwɛ, mi dada ni ma, miwieɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ akɛ naa, ayɛ mɛi komɛi ni amɛbaatɔ amɛwekumɛi efolo. Because ayeee lumɔ yɛ nyɛweku mli. Ni oto oye lumɔ by force. Ni oto oye by force lumɔ ni oyeɔ. Kɛ ogbo ŋmɛnɛ, kɛ ogbo ŋmɛnɛ, owekumɛi ona akɛ obɔ amɛ ablo. Because amɛbɛ nakai capacity, amɛbɛ shika ni akɛfeɔ nakai yara. Hewɔ mɛni ole ni ofee lɛ? Obɔ amɛ ablo. Daa nɛɛ nibii komɛi sɔŋŋ wɔfeɔ. Gbɔmɔ fee nii ni ejwɛŋ wɔ. Weku nukpa yɛ nɔ, oshi oweku nukpa sɛɛ. Nyɛweku nukpa leee bɔ ni efee ni ato bo. Nyɛweku nukpa leee bɔ ni efee ni oto oyeɔ nɔ ni oyeɔ yɛ jɛi. Wɔsɛɛ kɛ sane ko eba loo nɔ ko eba ni efee kplolo lɛ, akɛɛ baakɛɛ, ayɛ weku, come on. Weku nukpa ji naa nyɛtsɛ nyɛtɛ amɛ pɛ naa akɛ lɛɛlɛŋ ablofoi ji nyɛ, nyɛ diɛŋtsɛ. Weku nukpai komɛi ni naa, ablofoi ji nyɛ. Ona, ejaakɛ mina weku nukpai komɛi ni mina akɛ esa ni nyɛshow nyɛhewalɛ, nyɛhana nyɛhewalɛ. Weku nukpai, esa ni nyɛhana nyɛhewalɛ. Kɛ nyɛkɛ nyɛwekunyo, aloo nyɛweku lɛ, mɛni, mɔ nɛɛ nɔ eshɛ, mɛni esa ni ato. Esa ni efee fine naa, kɛ nyɛweku lɛ fɛɛ mɔ, ni majority he mɔ awo mli lɛ, nɔ ni obaawie lɛ, anyɛɛɛ akɛɛ akɛ party bii lɛ ŋkɛ amɛ ato mɔ ko, aloo amɛyi amɛ candidate ni amɛto, daabi. Shi ona akɛ, wɔsumɔɔɔ ni chain of command lɛ tsuɔ nii, no hewɔ bulɛ bɛ. No hewɔ bibii lɛ ni baa ŋwɛi, amɛnyɛɛɛ amɛbu mɔ ko. Kusum gbɛjianɔtoo bɔ ni ayaa lɛ, akɛ ayaa lɛ nakai. Kɛ miikwɛ nɔ ko ko ni ekɛɛ lɛ hu nɔyaa manyɛ ni, akɛɛ nɛkɛ nɔyaa manyɛ, kɛ oblahii amaŋtsɛmɛi kɛ manyɛmɛi kɛ nibii ni awo afili. Ona ei, miiye, ni akwɛ amɔ mɔ ko ni ajie nibii kɛ nibii yɛ, akɛ ewo afili. Shi nɔ ko ko ni ekɛɛ lɛ hu manyɛ ni, lɛ ewo afili kɛba nɔyaa manyɛ, shi ewo afili. Ni anyɛko lɛ sane abi. Kɛ otee wiemɔ, abaakɛɛ obuuu mɔ. Mina caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, mijɛ Sunyani. Ona wiemɔ. Mijɛ Sunyani. Ano na ya. Wiemɔ nɔ, otu lɛ, nɛkɛ nɔ. Wɔte shi nɔ mɔ ko ekɔ shɛ, ekafo naa. Wɔ mɔ ko ekɔ nɛkɛ. Nɛkɛ sɔŋŋ amɛnyɛmi yɛ Osu. Land guard, mɔ nɛ land guard kɛ nibii. Baaba mli kɛ nibii. Osu lɛ be sɔŋŋ. Wɔ Gbo point lɛ ha. Ofainɛ yoo. Ofainɛ yoo, oyiwaladɔŋŋ. Ni wɔ Osu onukpai, miiye akɛ nyɛnu nɔ ni awieɔ, onu mi shishi, caller kroko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Ofainɛ, ano TV lɛ volume aba shi, aloo tsi ohe yɛ TV lɛ, ni wɔgba sane yɛ phone lɛ nɔ. Ofainɛ, tsi ohe yɛ TV lɛ, ni wɔgba sane kɛtsɔ phone lɛ nɔ, miikpa bo fai. Ofainɛ, minyɛ aba shi. Ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ, miitswa kɛjɛ Bɔtiana. Ano na ya ntsɛ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Kwame. Ano na ya. Ofainɛ, atsɛɔ mi Kwame. Program nɛɛ ni ofeɔ nɛɛ ŋɔɔ naa waa. Program ŋɔɔ naa waa. Shi mi, one man rasta. Ntsɛ. One rasta. Ntsɛ. Ofainɛ, ole nɔ ko ni makɛɛ bo. Miibo bo toi mpa. Tamɔ bɔ ni owieɔ lumɔ wiemɔ mli ni ayeɔ. Ni owie akɛ weku onukpai komɛi bɔ ablo. Weku onukpai lɛɛlɛŋ amɛgbeɔ weku shi. Akɛ lumɔ ni ayeɔ, ayɛ shia mli, shia mli, shia mli ni ayeɔ lumɔ. Shi obaana, eshɛ mɔ ko mɔ adesa nɔ ni ale akɛ mɛni lumɔ lɛ yeɔ. Abaakɛɛ nyiɛ shika, kɛkɛ atao mɔ ni nyiɛ shika, abaakɛɛ bawo lɛ. Ni jɛlɛ ni ayeɔ soro shia jɛmɛ, soro school jɛmɛ. Ona, agbɛnɛ lumɔ kɛ aye hu, esa akɛ kɛ ayɛ shia mli ni afɔ yoo. Yoo bi lɛ hu tsɛ ni fɔ nyɛ ni ayeɔ ni afɔ lɛ. Shi bianɛ Gamɛi akusum ni mɛi fɛɛ abaakɛɛ yoo bi. Shi kɛ agbo abaakɛɛ yoo bi abawo ya, ebawo too. Yoo, ntsɛ. One rasta, kɛ okwɛ nɛɛ. Sane wulu. Naa akɛ oshi machine lɛ esa akɛ eyi lumɔ. Shi abaakɛɛ ebɛ kaplɛ. Ayatao mɔ ni yɛ kaplɛ. Abawo lɛ, baakɛɛ bata yɛ. Ekɛ kaplɛ he onukpai fɛɛ. Kɛkɛ eha nɔ fɛɛ nɔ afee basaa. Ni mɔ kɛ mɔ ni hiɛ kaplɛ lɛ, wɔfɔ lɛ, ejɛ weku lɛ mli nɔ. No, oyiwaladɔŋŋ kɛ nɛkɛ program nɛɛ nɔ ofeɔ. Shidaa. Obaajɔ. Ni Mashi TV, awa nyɛ, ni station Mashi. Kɛ nɛkɛ program nɛɛ, ni etsake naa maŋ jɛmɔ. Ni kɛ maŋ shi, ni shi lɛ, ni toiŋjɔlɛ aba. Shi Gamɛi, Ashantimɛi, amɛbu wɔ tsɔ. Oh, kɛ ŋkɛɛ shi nɛkɛ nyɛma wɔ. Ebaahi paa, ebaahi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Shidaa bɛ mpa, oyiwaladɔŋŋ. Nyɛmiiba nyɛtswa 0274324331, 0274324331. Obaanyɛ ni ofee mɛni, otswa koni otsɔɔ ojwɛŋmɔ. Ŋkɛɛ weku nukpa yɛ Facebook, ŋtsɛ Papa Road ni Alote, ekɛɛ mɛni, that how Gamɛi like it. Tsɔɔ akɛ Gamɛi nakai amɛsumɔɔ lɛ. Ataa gbɔŋgɔ, nakai amɛsumɔɔ lɛ. Amu nyanya, fubali jɔnjɔ, ejɔ, bɛ nɛkɛ ayeɔ. Enɛ hewɔ, ojo tswa, ŋkɔŋ ka ni bli hewɔ, abaakɛɛ do, no shi machine yɛ shika, no hewɔ lɛ no esa ni ato, naa, mɔ ko naa, naa kɛ o, naa mɔ ko ni jɛ weku mli ni eye yɛ shika mɔ. Ona, nɔ ni kɔɔ akɛ be ko baashɛ French ruling sane abaaye. Abaaye French ruling sane. Wɔkɛɛ nibii egbɛgbɛi. Nakai nɔŋŋ nibii ebaagbɛgbɛi because mɛi ni yɔɔ. Ona, bei pii lɛ, Nyɔŋmɔ le bɔ ni efeɔ nibii ehaa. Shi gbɔmɛi adesai, wɔ wɔfeɔ tamɔ wɔhiɛ tsilɛ wɔtsɔ fe nɛɛ. Wɔnaa nii tamɔ mɔ ni bɔ wɔ, wɔyɛ jwɛŋmɔ fe lɛ. Wɔnaa nii tamɔ mɛi ni ba, wazi, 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 wɔyɛ jwɛŋmɔ fe amɛ. No hewɔ wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ feɔ nɔ ni wɔtsui sumɔɔ, kɛkɛ wɔtee wɔŋgba jwɛi. Bo ona, kɛkɛ wɔtee wɔŋgba jwɛi. Enɛɛmɛi kɛ otee wiemɔ, nakai obuuu mɔ, ni bo bibioo nɛɛ, te owieɔ tɛŋŋ, owie onukpa wiemɔ, owie tsɛmɛi ahiɛ tamɔ nɛɛ, dabi, tsɛmɛi ŋgba jwɛi, esa ni anyɛ akɛɛ amɛ akɛ, nyɛŋgba jwɛi. Ona, nibii ni yaa nɔ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, Ga-Dangme baahi kɛ ehiɛ fɛɛ, ŋkɛɛ, ebaajɛ wɔ fɛɛ, shwamɔ shwaa wɔ fɛɛ. Shi moŋ, mɛi ni yɛ, kɛ ayɛ Ghana ni abɔ ablo yɛ Ghana, maŋbii lɛ miibɔ ablo, politicians lɛ miibɔ ablo, president lɛ miibɔ ablo. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni baawie, namɔ ekɛwieɔ, ekɛ fɛɛ teleɔ president lɛ. Mɛni hewɔ lɛ ni akɛteleɔ president lɛ? Ejaakɛ, aha lɛ hewalɛ ko ni enyɛ ekɛ control maŋbii lɛ. Aha lɛ hewalɛ ko ni enyɛ ekɛjaje maŋ. No hewɔ hewalɛ te use lɛ eha tɛŋŋ? Nɔ ni majiatsɛmɛi ni wɔyɛ yɛ Ga, tsimɔ bulɛ bɛ amɛhe. Nɔ ni anyɛɛɛ abu amɛ. Onu mishishi? Because amɛlumɔ ni amɛyeɔ, anaaa amɛnifeemɔ, anaaa amɛnitsumɔ, anaaa nɔ ni amɛfeɔ. Onu mishishi? Obaata shi akɛ afee tokuŋ ashwɛmɔ ni yɛ palace hiɛ. Maŋtsɛ na, enyɛɛɛ ewie. Because ena lɛ akɛ kɛ ewie, abaajɛ lɛ. Aloo aba, dabi. Come on, ŋkɛ ŋmalɛ po wieɔ yɛ he ko akɛ nyɛhaa buulu yaa eto ni ekafee amɛ akɛ amɛsane ja. No hewɔ, kɛ afee nibii ni ehiii yɛ ohiɛ, oyɛ hegbɛ nɔ ni ajieɔ. Yusumɔ hewalɛ as maŋtsɛ ni ajie. Ona mɛi ni baatɔ kɛkɛ nibii efã baatɔ kɛ shi kɛ ajie ta. Ni te amɛfee falefale lɛ. Come on, kɛ amɛtee amɛtsuji amɛ, amɛkɛ amɛsune po baajie oyi. Amɛkɛ amɛsune po baajie oyi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ŋkɛɛ chain of command, esa ni chain of command atsu nii yɛ Ga-Dangme bii wɔsatia amli. So, esa ni chain of command atsu nii, abu we, ale akɛ oo, enɛ otsi mashi, enɛ nii mɛnɛ, enɛ mɛnɛ ni feɔ, enɛ Akwashɔŋ gbɛnaa nɛ, Mankralo gbɛnaa nɛ, no hewɔ, Akwashɔŋ nyɛŋ eyatsu Mankralo gbɛnaa, Jaase nyɛŋ ekɛɛ akɛ eyatsu wulɔmɔ gbɛnaa, bɛ ja. Ekolɛ nɔ ko eba, ni atsi efɔŋ egbɛfaŋ gbɛ. Tsɛmɛi, kɛ wɔfee nakai lɛ, Ga-Dangme, ebaatɔtɔ nɛkɛ sɔŋŋ, abaato buului nɛkɛ sɔŋŋ, abaato kuai, abaato tsinai gbei, alɔnte nɛkɛ sɔŋŋ. Ejaakɛ, mɔ fɛɛ mɔ na akɛ lɛ ji lɛ. Kɛ ayɛ ship mli, ni captain ni yɔɔ ship lɛ mli, half of the people in the ship, they are all captains. Ship ni mɛi 200 yɛ mli, ni mɛi 100 lɛ, they are all captains. So, sure akɛ ena abaanyɛ ashɛ kɛ toiŋjɔlɛ. Not just akɛ they are all captains, but they are all captains who feel big in their shoes. Amɛfɛɛ captain ni amɛna amɛ akɛ amɛji amɛ, mɔ fɛɛ mɔ na eKing Kong. Mɛni nɔ ni? Bianɛ lumɔyeli lɛ miikɛɛ nyɛ ni makɛɛ nyɛ daa, nyɛhaa ni etsɔŋ too kroko ashwɛmɔ tsɔ. Nyɛhaa ni etsɔŋ too kroko ashwɛmɔ tsɔ. Ajɛ wɔ, wɔsaji gbohii sɔŋŋ awieɔ kɛnyiɛɔ. Kɛ oshɛ biɛ akɛ na Nkranfoɔ nɛkɛ, na Gamɛi nɛkɛ. Mɛni nɔ ni? Mɛi po ni wɔna amɛ gbɛ lɛ, ni wɔha amɛ gbɛnaa diɛŋtsɛ kwɛ. Amɛ po kɛ amɛta shi ahu, amɛsaa amɛkɛ jɛmɔ fata he aha wɔ. Kɛ atee wiemɔ ba akɛ mɔ ko, ni mɔ ko bɛ ni ana mɔ ko, ni hiabii, na abɛ mɔ ko. Kwɛ, abɛ mɔ ko, na mɔ fɛɛ mɔ ni wekunyo ni kome too lɛ. Ona, weku, mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ weku mli, ehiɛ tsa, mɔ fɛɛ mɔ adesa fɛɛ adesa kɛ obɛ kwraa, ona, ohiɛ weku kpaa ejwɛ. Ohiɛ onyɛ sɛɛ kɛ otsɛ sɛɛ. Onu mishishi? Onii sɛɛ kɛ onaa sɛɛ. Ni ewa yɛ mu. Ni kɛ fɛɛ yɔɔ akɛ, kɛ akɛɛ ataoɔ shiabii yɛ, po biɛ toɔ jogbaŋŋ. Kɛ akɛɛ ataoɔ shiabii yɛ, kɛ fɛɛ hiabii yɛ ji shiabii yɛ. Kɛ fɛɛ hiabii amɛji shiabii yɛ, because hiabii yɛ lɛ, nɔ ni abaanyɛ a-rectify hiabii yɛ jogbaŋŋ, bɛ ja DNA test. Bɛ ja DNA. Shi hiabii yɛ lɛ amɛnyɛmɛi po lɛ, baana amɛ kɛhɔ, baana akɛ naa musu ni efu, ana amɛ kɛhɔ. Shi hiabii yɛ bɛ ja DNA. No hewɔ, nakai nibii lɛ ni afeɔ akpa. Nyɛhaa ni wɔha ni kusum gbɛjianɔtoo ni ka shi lɛ kamɔ shi nakai. Ona, bianɛ it's about time ni esa ni tsɛmɛi, history fɛɛ ni nyɛle, ni nyɛle akɛ genuine history ni lɛ, nyɛkɛba out, nyɛ spit lɛ out, social media bianɛ akɛba ni. Ni nyɛba, nyɛkpa nakai buulu anibii lɛ nyɛbafeɔ kɛnyiɛɔ social media kɛ set the record straight, record komɛi ni sɛɛnamɔ bɛ he, nyɛba, nyɛbagba wɔ, wɔshia ji amli history. Because akɛ if you know your history, then you know where you are coming from. Weku nukpa lɛ, miiwie lolo lolo, akɛ amɛgbɛnaa awo amɛdɛŋ. Ana amɛnyɛ amɛ feel superior. Te fɛɛ tɛŋŋ ni abuɔ maŋtsɛ kɛ jaasefoi fe weku nukpa? Weku nukpa, mɔ ni damɔ weku lɛ naa ni eya ni toiŋjɔlɛ eba, because ele akɛ kɛ akɛɛ wɔ weku lɛ nɔ ni eshɛ diɛŋtsɛ, weku maŋ abɔ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ nyɛ. Kɛ akɛɛ ohia fo ni atao ata sɛi nɔ, mɛi pii yɛ ohia yɛ weku lɛ mli. Kɛ akɛɛ shika tsɛmɛi ni atao ata sɛi nɔ, mɛi pii yɛ shika. Shi moŋ, mɔ kome pɛ ji mɔ ni abaajie yɛ mli kɛbaata sɛi nɔ. No abi akɛ namɔ pɔtɛɛ ji mɔ ni ajieɔ. Ni weku ji mɔ ni baa endorse mɔ. Akɛ oo, bɛ kɛ wɔkɛ wɔhiɛ wo mli lɛ, yɛ wɔweku lɛ mli lɛ. Ona, weku nukpa lɛ fɛɛ, amɛna akɛ oo, nɛkɛ, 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 nɛkɛ candidate ji ni ajie jie nɛ. Wɔ ni wɔ vet amɛ, mɔ ni wɔfee mɛni, ni wɔba conclusion, wɔ conclude akɛ mɛnɛ ji mɔ ni esa ni akɛfee mɛni, akɛ lɛ ata sɛi nɔ, aloo akɛ oo, gbɛnaa eha lɛ. Kɛkɛ weku ebafee lɛ problem. No esa ni be mli ni ahiɛ kusum gbɛjianɔtoo kɛ nibii, e outdoor ni akɛ lɛ baaba agbo naa kɛ, esa ni weku yitso yɛ jɛmɛ. Kɛkɛ lɛ hu ena akɛ lɛɛlɛŋ, nɔ ni feɔ, weku lɛ yɛ mli jogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛ weku yitso yɛ jɛi ni weku maŋbii enyɔ kɛ etɛ ko pɛ po ni nyɛɛɛ eba po lɛ, esa ni ona akɛ ni weku lɛ yitso yɛ jɛmɛ, bɛ weku tso, oweku tso muu fɛɛ fee mɛni, amɛkɛ amɛmumɔ hiɔ sɛɛ. Shi bianɛ, sika sika wɔji kɛ nibii ni ayeɔ kɛbaa hewɔ, wekumɛi po diɛŋtsɛ abuuu amɛ. Akwɛko weku nukpa. Mɔ fɛɛ mɔ miitao ni eye kɛkɛ. Mina akɛ caller ko eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello? Good morning, good evening. Fine. Ofainɛ, anu owie phone nɔ, anu TV volume aba shi. Hello? Hello? Ofainɛ ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ anu onaa aya. Ofainɛ, miwiemɔ pɛ ji akɛ, nɔ ni yaa nɔ, wiemɔ bɔ ni obuɔ lɛ. Jeee gbɛ nɔ kɛ mi, onɔ tso Hello. Mina akɛ wɔnyɛ miibo etoi yɛ TV lɛ mli. Makpa bo fai kɛ otswa, kaabo etoi yɛ TV lɛ mli, bo etoi yɛ phone lɛ nɔ. Ani wɔgba sane kɛtsɔ phone lɛ nɔ. Kɛ obo etoi yɛ TV lɛ mli, delay yɛ mli. Wɔ makpa bo fai, ani wɔgba sane kɛtsɔ mɛni, phone lɛ nɔ. 0274324331, 0274324331. Miimɛ minaagbee caller ni mikɛ minifeemɔ nɛɛ aba naagbee. Mikɛɛ Ga-Dangme, Ga-Dangme, wɔmaŋ ni wɔyɛ, eshɛ be ko, maŋ eje wɔdɛŋ, maŋ eje wɔdɛŋ, nyɛhaa wɔbaa yi, maŋ je wɔdɛŋ, no hewɔ, nyɛhaa wɔfea mɛni, nyɛhaa wɔbaa yi. Ni maŋ baaba yi, kɛba yi fɛɛ, there should be a chain of command. Ale mɔ ni ji weku nukpa, ale mɔ ni ji jaase kɛ nitsumɔ, ale akwashɔŋ kɛ nitsumɔ, ale maŋkralo kɛ nitsumɔ, ale shipi kɛ nitsumɔ, ale shikiteli kɛ nitsumɔ. Ona, mɔ fɛɛ mɔ gbɛnaa ni eyɛ, ani etsu egbɛnaa bɔ ni afee ni kɛ nɔ ko nɔ gbɔ kɛkɛ ana akɛ oo, bɛ ni jaase jɛ gbɛ ni feɔ weak kɛba, maŋkralo jɛ ni feɔ weak kɛba, shipi jɛ ni feɔ weak kɛba, akwashɔŋ jɛ ni feɔ weak kɛba, weku nukpa jɛ ni gbeɔ shi kɛba, kɛkɛ anyɛ ajaje. Shi kɛ abaakwɛ ni mɔ fɛɛ mɔ afee nii etsui sumɔɔ, bɛ ni akwaji fɛɛ baaye lumɔ lolo. Mɛni caller ko eba kpaa nɔ, nyɛmi ekpaa, etse 0274324331, minaagbee caller ji no, masumɔ akɛ, bɔ mɔdɛŋ ko ni otswa eko ni mikɛ bo afɔ kpaa nɔ dani mikɛ nifeemɔ nɛɛ aba naagbee. 0274324331, 0274324331. Awa wɔya awo Gamɛi. Aso wɔ daa nɛɛ, wɔkɛ wɔnyɛ baana akɛ wɔnyɛ ashwa shi tamɔ ta ko. Namɛi nɔ kpɛ wɔ nɛkɛ yɛ? Ana anɔkwale nɔ, shi asumɔɔɔ ni akɛ anɔkwale fɔɔ shi. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello. Ofainɛ owo ogbɛi nɔ fioo akɛ mi. Yes, atsɛɔ mi Atiku. Ani ona aya? Ofainɛ owo ogbɛi nɔ. Aba. Ni amɛye lumɔ yɛ naagbee. Mɛni Gamɛi onukpai feɔ yɛ? Mɛni biɔ, sane fɛɛ ni biɔ. Nyɛmi kroko eba kpaa. Hello? Yeah, hello? Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Yeah, hello? Ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Atsɛɔ mi Rakatete. Yeah, migbɛi ji Rakatete. Yoo, ntsɛ, ani ona aya? Migbɛi ji Daniel Rakatete, mi Tsɔkɔnia. Yoo, Asafoatsɛ Raka, ani ona aya, ntsɛ? Yoo, ofainɛ fioo, obo toi. Miibo bo toi. Ofainɛ nitsumɔ ni otsuɔ, mina akɛ shishi, obɔ mɔdɛŋ waa, ofainɛ waa, ni oya nɔ sɔŋŋ ni, otswa nakai ŋuŋu sɔŋŋ ni, maŋ ajɔ, ni onukpa loo onukpa, gbekɛ ŋwa loo onukpa. Bɔ ni nɔ fɛɛ nɔ fee manye pɛpɛɛpɛ, ni wɔsaa fɛɛ, wɔfɛɛ nɔ fɛɛ nɔ aja pɛpɛɛpɛ, Ga Mashi aloo Ga fɛɛ naa, aloo Dangme fɛɛ, onu, ajɔɔ bo kɛ nɔ ni otsuɔ, onu. Oyiwaladɔŋŋ ntsɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo lɛ hu, ntsɛ Asafoatsɛ Oraka Tɛtɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, Ga nɔyaa kɛ shwelemɔ, no ji nɔ ni wɔfɛɛ wɔshweɔ, ni miiwie akɛ lɛɛlɛŋ, Ga kɛ baahi ni ehi fɛɛ baajɛ mi kɛ bo. Mina akɛ minaagbee caller eba kpaa nɔ. Hello, ablade, ofainɛ ogbɛi kpaa nɔ, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Yoo. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Obodai, ni kɛ jɛ mi. Miitee miwasɛɛ, ntsɛ Obodai, oja yɛ kpaa nɔ. Yoo, yoo. Ebɛkɛji, miida bo shi yɛ nitsumɔ ni otsuɔ. Bɛkɛ be biɛ wɔtswa wɔjwɛŋmɔ, ni wɔwo ŋaa. Shi bianɛ, Gamɛi, lumɔ ni wɔyɔɔ bianɛ, wɔkɛ shika he. Wɔkɛ shika he lumɔ. Ni jeee nakai tsɛmɛi kɛ niimɛi ni eba ni amɛho, nakai bafee. wɔbii lɛ, amɛle, amɛna, amɛnu wɔ. Ebɛ kɛ owie, be biɛ ni amɛnu, amɛkwɛ, omɛnɛ. Amɛnu. Amɛkwɛ, akɛ kɛ amɛkwɛ. Kulɛ kɛji obaatɔ nii, ni be ko yɛ, esaaa ni obaasa. Koni otsi, koni ababi bo nii, koni onu nii hewɔ ni oyɔɔ. Shi abaasɔ because abaaha shika. Ona, onu sane wo, amɛtsuuu nii. Trɔ ba amɛkotoku mli. Trɔ kɛ mɔ ko jɛ sɛɛ, ni eba ni awo lɛ onukpa. Awo lɛ secretary. Awo lɛ otsiamɛ, weku onukpa. Afee nɛkɛ, fee nɛkɛ, fee nɛkɛ, fee nɛkɛ. Wɔ Gamɛi, awo nyɛ ya oo. Ni obe ta, ni wa biɛ. Onu. Yoo, ntsɛ. Next week lɛ, wɔtsa nɔ. Yoo. Bye bye. Oyiwaladɔŋŋ, ntsɛ, lɛɛlɛŋ, maba ni esane ba lɛ nakai. Awo mɔ bi kɛ nyɛ wo, no hewɔ kɛ nyɛwo lɛ, nyɛlea mɛi ni nyɛbaabɔle. Mina line nɛɛ nɔ jam, ani kɛ caller nɛɛ efee naagbee. Hello, ofainɛ ogbɛi kpaa, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Ofainɛ oja kpaa, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Mitswa kɛjɛ Bɔtianɔ. Ani ona ya? Atsɛɔ mi, mitswa kɛjɛ Bɔtianɔ, atsɛɔ mi. Miibo bo toi, ani ona ya? Bɔ ni oya lɛ, ya lɛ nakai nɔŋŋ. Amɛfee nɔ ko tsɔ. Emli nyɛ kpaa etse, mɔ ko kule ba kpaa. Hello, ofainɛ ogbɛi kpaa, ogbɛi kɛ he ni otswaa kɛjɛɔ. Hello, ofainɛ mitswa kɛjɛ Achimota. Ofainɛ ani ona ya? Ofainɛ mitswa kɛjɛ Achimota. Ofainɛ ani ona ya, oja kpaa nɔ. Ofainɛ Achimota, bɛ jɔn. Ani ona ya? Ofainɛ, nɔ ni mitao mawie ji, yei ni amɛyeɔ ni amɛnyiɛɔ klante kɛ nibii lɛ. Okay. Kaaye otsui, wɔ ma address nakai issue abo, onu? Ofainɛ, ofainɛ. Yoo, wɔ 7 o'clock, ani wɔkpe, mɔ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ, wɔ ŋmɛji 7 7 pɛpɛɛpɛ, o TV lɛ ka Omashi TV, lolo, lolo. Ni majaje, matsu nakai nitsumɔ abo, onu ntsɛ? Okay. Oyiwaladɔŋŋ. Niimɛi, naamɛi, ablade abii blublu lɛɛlɛŋ, he ni omana eshɛ, masumɔ akɛ mama minaa shi yɛ biɛ nɛɛ, ejaakɛ mibi lɛ efee be. Shi dani shi nyɛmaya, bɛ gbɛkɛ nɛɛ nɔŋŋ ni mikɛ bo wieɔ ŋmlɛtswaa nɛɛ nɔŋŋ. Wɔmiiba Accra Street Art Festival, mikɛɛ mɛni, wɔmiiba Accra Street Art Festival lɛ, eyaa nɔ live yɛ Jamestown, Ussher Town ni amli, Ga maŋ mli, mikɛɛ wɔmiiba Accra Street Art Festival lɛ, eba nɔ live and colored ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, wɔ Sohaa atsi gbɛ, Sohaa atsi gbɛ, Hɔɔ atsi, Hɔgbaa atsi, no hewɔ bɔɔ mɔdɛŋ akɛ shi obaafee mɛni, obaatsi obɛŋkɛ Accra High Street lɛ nɔ kɛya wɔmiiba Accra Street Art Festival lɛ. Kɛji ale nɔ ni otaoɔ gbɛ koni owo jara aloo nɔ ko lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni otswa yibɔ nɛɛ, 0503068607, 0503068607. Bɔɔ mɔdɛŋ koni ofee mɛni, otswa yibɔ nɛɛ kɛkɛ efee fɛo. Mikɛɛ bo akɛ nifeemɔ nii nɛɛ eba nɔ yɛ mɛni, John Evans Atta Mills High Street lɛ nɔ, John Evans Atta Mills High Street lɛ nɔ, ni ji wɔ Ga High Street lɛ nɔ, atsi kɛjɛ Bode aahu, Agbadu Kuɛ naa kɛbaho, no hewɔ bɔɔ mɔdɛŋ koni okɛ ohe ebadamɔ nifeemɔ nii nɛɛ kɛkɛ efee mɛni, efee fɛo kɛ omanye. Kɛfata he lɛ hu, matsɔ gbɛ nɛɛ nɔ ni mikɛ wish miitsɛ minyɛmi nuu Abbas Flex, ni ji Jamestown Boys, amɛhiɛnyiɛlɔ Abbas Flex, Nyɔŋmɔ kɛ afi kome efata efia he, no hewɔ nyɛmi nuu Abbas, mikɛɛ Ofe Tsɛ Mawu ana mɔbɔ ni eye ebua bo, egbele okpaa, ogbɛji fɛɛ aha bo. Nɔ fɛɛ nɔ ni afee amɔ naagba piŋmɔ ejara mɔ ajie bo kɛjɛ mli, more wins after losses, wɔsɛɛ afi be nɛɛ, Nyɔŋmɔ efee duromɔ ni bɔɔlu akpa maŋsɛɛ ni amɛkɛjo, ejaakɛ lɛɛlɛŋ nyɛkɛjo, okɛ owebii fɛɛ nyɛkɛjo, efee eko eha Ga kɛ GaDangme tsomu fɛɛ kɛ Ghana asɛɛ oo. No hewɔ Age with Massive Grace, nyɛmi nuu Abbas Flex. Kaaha okpɛ ohiɛ kpa nɔ hu akɛ mikɛɛ mɛni, Triple Experience, ebaaba nɔ live and colored. Onu mi shishi. Yɛ wɔmiiba Street Art Festival nɔ mli lɛ, kɛ ohiɛ aahu ni okwɛ ni otao eko ni obatsɔ kishi ni ojɔɔ he lɛ, Foo odehe bi Nii Ama wɔ One Rasta yɛ Zei lɛ mli. Onu mishishi, mikɛɛ mɛni, foo mi yɛ Zei lɛ mli, mikɛ Chino's Success Mini Pub, mifee mɛni, miba nakai yali lɛ mli. Onu mishishi, ekoŋŋ tamɔ bɔ ni mifee lɛ Hɔmɔwɔ mli lɛ. Wɔmiilɛ lɛ nakai nɔŋŋ, ni wɔbɔ mɔdɛŋ, ekã mi Friday, Saturday, Sunday, mikɛba kɛ artists kɛ dancers pii kɛbaba oba. Onu mishishi, Militant Dance Family, amɛyɛ mli jogbaŋŋ, Militant Dance Family, Papillon Blood yɛ mli, ona, nyɛnu Saso Light, Legendary Sky B, Ibrali, artists babaoo. Bɔ mɔdɛŋ, mikɛɛ mɛni, Friday, Saturday, Sunday nɛɛ, ekã mi sɔŋŋ yɛ Zei lɛ mli, be mli ni wɔmiiba Accra Street Art Festival lɛ mifee mɛni, eya nɔ. Tsi obɛŋkɛ wɔ, koni wɔfee ni efee fɛo kɛ omanye. Niimɛi, naamɛi, hiimɛi, lɛ akɛ shi je naa, mikɛɛ mɛni, loo pii ji nɔ ni yɔɔ ŋshɔ mli. Shi tsɛmɛi, eshwɛ wolɛi, jwɛŋlɔi, nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mikwɛmɔ.